สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับครับ Welcome back to another coding session with Spot Skills ผมชื่อสุนิลครับและวันนี้เราจะตั้งใจบน Tours app ใน Tours app ผมได้รับinspiration จาก Tours app นี้ถ้าเกิดว่าอยากไปถึง Tours app นี้เป็นจาก React projects so ข้างใน React projects-netlify.app มี Tours project เราทำ project นี้ในอดีตครับและตอนนี้จะเปลี่ยนไปนิดหน่อยครับเพราะว่าข้างใน Tours app นี้มีโปรเจกต์แบบนี้เลยจะแสดงว่าทั้งหมด Tours เลยทีนี้ถ้าเกิดว่าผมอยากเขียนว่า not interested not interested not interested มีวิธีของ refresh ข้างบนได้ครับ so ข้อมูลทีนี้มาจากที่ไหนมาจากทั้งหมดนี้ครับมีทั้งหมด API ของนี้ so วันนี้เราจะใช้ Redux เลยใช้ fetch ข้างใน Redux อย่างไรครับและหลังจากนั้นเราจะสร้างเว็บไซต์แบบนี้ครับ so เราจะเพิ่ม routing และเพิ่ม Redux และเพิ่ม fetch และ side effects ข้างใน Redux อย่างไรครับและเราจะเพิ่มข้างใน favorites และจะไปถึง favorites และเห็นข้างในนี้ด้วย so หลังจากนั้นถ้าเกิดว่าผมไม่อยากแสดงที่นั่นทำวิธีไม่อยากแสดง or ไม่สนใจ refresh ได้ครับและมี loading ข้างในด้วยครับและหลังจากนั้นข้างใน favorites ถ้าเกิดว่าเราลบจาก favorites หรือเพิ่มข้างใน favorites ได้ครับ so add the favorites remove from favorites มีที่นี้ด้วยครับ alright so with that เราจะเจอกันต่อไปครับโอเคตอนนี้มี project เริ่มแล้วครับและข้างใน project ของเราครับมีsource folder ข้างใน source folder มี app.js มี index.css มี index.js แค่นั้นครับและข้างใน app.js แค่เขียนว่า tours ที่นี่และข้างใน index.css ไม่มีอะไรและข้างใน index.js ผมทำความสะอาดนิดหน่อยครับมีแค่ react react dom index.css และ app ที่นี่และมีแค่ธรรมดาจาก npx create react app ข้างในนี้โอเคที่เด็กเราอยากเรียกข้อมูลจากที่นี้จาก course API so ผมจะ copy URL นี้และข้างใน app.js ผมจะใส่ข้างใน project ของเราครับ so ข้างในระหว่าง function และ return ที่เด็ก const URL equals to URL นะและผมจะใช้วิธีของ use effect และข้างใน use effect ผมจะใส่ข้อมูลของเราข้างใน fetch function so ข้างในนี้ที่เด็กผมอยาก fetch ข้อมูลของเราครับ so when the page loads I want to get the data from the URL so ผมอยากเรียกข้อมูลเหมือนนี้ so fetch URL และข้างล่างมี .thenและ response.json ส่วนมากจะเห็นว่าไม่เห็น response ทั้งหมดคำศัพท์จะเห็น res สั้นๆกว่าเพื่อ response และ .then data และตอนนี้เราจะแค่ console.log data เราจะแค่เห็นดูอย่างไรครับ so ข้างใน tours เราจะเปิด developer tools ของเราและข้างใน console มี array มาแล้วครับ so ถ้าเกิดว่า refresh ที่นี่มี array มาที่นี่มี5ตัวข้างใน array มี id ซุน best of Paris 7 days best of Ireland best of Salzburg best of Rome best of Poland มีทั้งหมดข้อมูลที่นี่ครับ so let me move this up to the side there we go มีทั้งหมดข้อมูลที่นี่ครับและข้อมูล best of Paris best of Ireland best of Salzburg best of Rome และ best of Poland มีแค่5ตัวที่นี่มี5ตัวที่นี่ครับโอเคดีขึ้น so ผมแค่อยากแสดงว่าข้างล่างแต่ว่าแสดงว่าที่นี้ข้างล่างอย่างไรครับจำเป็นต้องใช้variable ที่นี้จะใช้ use state so const tours และ set tours equals to use state โอเค cool และข้างในสมัยนี้หรือข้างในตัวเองเช่นนี้ผมจะใช้ array ข้างในนี้เพราะว่าอยากเท่ากันเราจะรับ response จาก JSON เป็น array จริงๆที่นี้เพราะว่าตัวอักษรที่เด็กหรือตัวสัญลักษณ์ที่เด็กคือ array symbol so หลังจากนั้นผมจะเปลี่ยนไป console data ผมจะลบ console.data หรือถ้าเกิดว่าอยากเก็บ console data เก็บได้แต่ว่าถ้าเกิดว่าอยากใช้2สายข้างในนี้จำเป็นต้องเขียนว่า curly braces และข้างหลัง curly braces set
tours กับ data โอเคเลขข้างล่าง output ได้ครับ tours.map และ tour ข้างในนี้ผมแค่อยาก print tour.name so ข้างในนี้จะเขียนว่า tour.name awesome และใน React app ของเราให้มี best of Paris 7 days best of Ireland best of Salzburg best of Rome best of Poland awesome ดีขึ้นโอเค so เรารู้ว่าเราเรียกข้อมูลได้ครับและหลังจากนั้นผมจะแค่ใส่ทั้งหมดนี้ข้างใน cards และทำความสะอาดนิดหน่อยดูแบบนี้ so ใช้ CSS styling นิดเดียว so ข้างในโปรเจกต์ของเราครับผมจะแค่ maker source UI และ touch source UI card.js และ button.js และ button.module.css และ card.module.css so ข้างใน UI มี C file ที่นี่มี button.js มี card.js มี button module CSS มี card module CSS cool so ข้างใน button.js export default function button และข้างในนี้จะใส่ props และ return button และข้างใน button จะใส่ props children หรือใช้วิธีอื่นใช้วิธีของ deconstruction so ใช้ class name เพราะว่าผมจะใช้นั้นในอนาคต children และ other props so equals to props โอเคผมจะไปในต้นเริ่มเร็วกว่าเพราะว่าใช้เราทบทวนนี้เราใช้วิธีนี้เพื่อทบทวนเพราะว่าตั้งใจบน Redux และตั้งใจบนfetch ข้างใน Redux ใช้อย่างไรครับ so ถ้าเกิดว่าจะไปเร็วกันไปข้างบนและเห็นวิดีโอก่อนและจะรู้ว่าผมทำอะไรบ้างที่นี่ so class name เท่ากันที่นี่ใช้ classes dot card or ขอโทษครับอันนี้คือ but และเขียนว่าข้างในนี้ class name เพราะว่า class name มาจากที่นี่ครับและที่นี่ props dot children เปลี่ยนไปถึง children ก็ได้และหลังจาก class name ที่นี่ผมจะใส่ other props ข้างในนี้เพราะว่าผมจะผ่าน on click function ข้างใน button ด้วยครับโอเค so import classes from /button.module.css awesome copy นี้ได้ครับและไปถึง card ได้และข้างใน card เปลี่ยนไปนี้ถึง card ได้และทีนี้เหมือนกันใช้ได้เปลี่ยนไปนี้ถึง card เปลี่ยนไป button ถึง div so ข้างในนี้มี div มี class name card มี class name และมี children ข้างใน div เพื่อ card ด้วยครับ alright so ข้างในelement ของ app.js import นั้นได้ครับ so let's for now ใช้ curly braces และข้างในนี้ใช้ return และข้างในนี้ return card และข้างใน card ใช้ button และ button import จากที่นั้นและข้างใน button มีข้างในนี้เขียนว่า not interested so จะเขียนว่า not interested โอเคและข้างในนี้จะแค่เขียนว่า p and we have actually let's do the whole thing มี image ข้างในนี้มี source เท่ากัน tour.image และจำเป็นต้องใช้ alt tour image และข้างในนี้จะใช้ div เพื่อ div เพื่อ name and มี div อื่นเพื่อ p tag there we go ขอโทษครับ so let me get rid of all of this real quick and there we go we got div เพื่อ class name เท่ากันclasses dot name price
และข้างในนี้จะมี p tag เพื่อ or class name classes dot name ข้างในนี้มี tour dot name และมี p tag เพื่อ class name equals classes dot price และข้างในนี้จะเขียนว่า dollar sign or bot symbol เขียนว่า tour dot price and div dot classes dot info มี p tag classes dot info และ tour dot info all right there we go so ข้างใน project ของเราจะเห็นว่าจะไม่ต้องเพิ่ม classes ข้างใน app.js so import actually ข้างในนี้index ใช้ classes import classes dot from dot slash app dot module dot css และ touch source app dot module dot css okay whoops dot slash there we go all right so oops let's do that there we go so มีข้อมูลทั้งหมดมาที่นี้แล้วครับ so มีทั้งหมดข้อมูลแสดงที่นี้มี images มีชื่อมีราคาและมี description และมี not interested okay so สามารถ styling ได้ครับ so I'm just gonna zoom out a little bit และเราจะเพิ่ม styling ข้างในนี้ได้ so ข้างใน app module cssและ index css จะเพิ่ม styling ข้างในนี้ที่เด็ก so ข้างใน index css เพิ่ม styling ได้ครับและมี font size actually ก่อนนั้นผมแค่อยากแสดงว่าทีนี้ส่วนมากไม่อยากแสดงว่า tours แบบนี้เพราะว่าจะมีปัญหานิดเดียวกับ not interested และมีวิธีที่นี้เพื่อ show or less so จะไม่ต้องใช้ข้างในcard ของ or component ของเองครับ so ที่เด็กจะสั่ง tours และ tour so touch or make their source components และ touch source components tours.js และ tour.js และ oops ขอโทษครับ touch tours.js และ tour.js so ข้างใน components มี tour มี tours และข้างในนี้ผมจะแค่สั่งfiles ของ css ด้วยครับ so tour.module.css และ tours.module.css perfect so ข้างใน tour ใช้วิธีคล้ายๆกันแบบนี้ได้ครับ so ข้างในนี้ใช้ copy ทั้งหมดนี้ได้ครับ so control X out of that และข้างใน tours ใช้ export default function tours props ไม่ต้อง save ทีนี้ไม่ต้องตี save แค่อยู่ธรรมดาแบบนี้จำเป็นต้องสั่ง tours ทีเด็ก so return และข้างในนี้เขียนแบบนี้ได้ครับแต่ว่าเราจะเปลี่ยนไปนี้เดียวด้วยครับ so และข้างบน import tour from dot slash tour และเราจะลบนี้ลบทั้งหมด return actually copy ทั้งหมดนี้ได้ครับและใส่ข้างใน tour ได้และข้างใน tour ลบนั้น import classes from dot slash tour dot module dot css โอเคและลบ tours เก็บแบบนั้นและทีนี้ลบนั้นได้ and ลบ
นั้นได้ด้วยครับ and there we go so อันนี้เกือบเสร็จ get rid of that one and there we go so ทั้งหมดข้างใน tour มาจากถึง props และใช้ prop destructuring const tour equals to props และ tour ที่นี่ tour image tour name tour price ทั้งหมดนั้นก็ได้ครับและ save นั้นได้และข้างใน tours เราจะลบทั้งหมดนี้และแค่เขียนว่า tour key equals to tour.id และ tour equals to tour โอเคและลบนี้ได้ครับและลบนั้นได้ด้วยครับ and there we go และทีนี้จริงๆควรเขียนว่า props tours and there we go และข้างใน app.js แค่จำเป็นต้องใช้ tours และ tours equals to tours มาจากที่ไหนมาจากที่นี่ครับ awesome so set it in here tours และล่าสุดจำเป็นต้องเพิ่ม data และ set tours ข้างในนี้อาจจะ set tours ข้างในนี้ได้ครับหรือเก็บนี้หมดด้วยครับ so let's make sure oh ผมลืมใช้ button and cards we get rid of that and copy those two และใส่ข้างในนี้ได้ครับ and dot slash and there we go มีทั้งหมดข้อมูลมาที่นี้แล้ว so ทั้งหมดถูกต้องครับเพราะว่าเราใช้ข้างใน app.js มี tours ที่นี่ครับและหลังจาก tours มาถึง tours.js ที่นี้เราเราทำ map และเรียก tour ที่นี้ครับและข้างใน tour มี card ทั้งหมดนี้ครับ so ตอนนี้เราเพิ่ม or css ของ card นี้ได้ครับ so ข้างใน card module css card เขียนว่า display none ถ้าเกิดว่าเราเรียกถูกต้องครับและข้างในนี้ let's give it some more space here ขอโทษครับและ there we go so with let's say 60% margin 1 rem auto border radius 0.5 rem ดูอย่างไร alright และข้างในนี่มี background a little darker color scheme แล้วแต่คุณครับและหลังจากนั้นจำเป็นต้องเปลี่ยนไป image นี้และก่อนนั้นเราจะแค่ทำอะไรบ้างครับ actually let's keep the background let's just do that for now และ box shadow ขอโทษครับ box shadow 5 pixels 5 pixels 8 pixels RGBA 0.5 so มี box shadow ที่นั่นครับ awesome และผมจะเปลี่ยนไป image ข้างบน so ข้างใน tour.model มี image or tour.module css มี width แค่ 100% และมี height ประมาณ 20 rem and that'll change up the images awesome และมี object fit cover and that's much better so ถ้าเกิดว่าเราไปกลางกว่าธรรมดาครับหรือกว้างกว่าธรรมดาจะเพิ่มได้ so inside of our card เปลี่ยนไป padding ด้วยครับ padding 1 rem and that should be okay alright cool so ข้างใน main css ของเราครับ index css เราจะเปลี่ยนไปทั้งหมด global variable so font family Arial และ padding 0 margin 0และ box sizing
border box so เปลี่ยนไปทั้งหมดนิดหน่อยและใช้วิธีของ body text align center และ background คือ let's just do 333 let's try that one. Oops. A little bit lighter. Okay. So ข้างใน card background ของเราอยากเปลี่ยนไปนิดนึง white and there we go. So ดูดีขึ้นครับและข้างใน index CSS แค่อยากใช้ margin top or margin 5 rem and auto and there we go much nicer. Okay เราจะตั้งใจบน CSS ของนี่ครับข้างในนี้ so CSS ของนั้นมี tour.module.css ข้างในนั้นมี .name price display flex justify content space between and ใช้ padding 0 and 3 rem let's make it 2 rem awesome and that looks better และ button ของเรา actually dot price actually let's just do dot name font weight bold and price มี background cadet blueทำไมไม่ถูกต้องครับเพราะว่าผมคิดว่าเขียนผิดที่นี่ and that's much better and let's go with a lighter color here there we go le color there we go let me padding 1 rem 2 rem and ทีนี้จะเขียนว่า align self center and me padding 0.5 there we go และเขียนว่า border radius ประมาณ 0.5 rem and there we go and เขียนว่า margin top actually margin ทีนี้ 1 rem auto there we go ดูคล้ายๆกันทีนี้ almost and then เราจะแก้ปัญหา info so ข้างหลังทีนี้จะเขียนว่า info และข้างหลัง info font size ประมาณ 0.5 rem maybe 0.8 rem cool และ color silver ดูดีและ text align left awesome done และผมอยากใช้ margin 0.5 และ auto maybe there we go do D awesome so now we've got all 5 of these ทีนี้และอยากเพิ่มอยากแก้ปัญหา not interested button ที่นี่ so not interested button จะใช้ CSS styling ที่นี่ so not interested คือ dot button display none hey okay we've got the right button so background white color Indian red border 2 pixels solid Indian red all right padding 0.5 rem let 3 rem and border radius 0.5 rem hey ดูดีขึ้น so เราจะแค่ตั้งใจบน read more and show less read more show less ข้างใน react project ของเราข้างในนี่ครับ so ตั้งใจข้างใน tour มี using state const
more less set more less equals to use state และทีนี้จะเขียนว่าแค่ false so import use state แล้วครับและข้างในนี้อยากใช้ tour info เราอยากแค่แสดงว่าถ้าเกิดว่ามีmore info เป็น true อยากแสดงว่าข้อมูลทั้งหมดถ้าเกิดว่าเขียนว่าคลิก show less อยากแสดงว่า show less so ข้างในนี้ more less ternary operator ทีนี้ question mark และถ้าเกิดว่ามี tour info then we go tour.info.slice 0.0 ถึง100ตัวอักษรเราจะแค่เขียนแบบนั้นเขียนผิดอย่างไรครับwhoops เพราะว่าจำเป็นต้องใช้แบบนั้น there we go so okay cool more less ถ้าเกิดว่าข้างบนเราเปลี่ยนไปนี้ถึง true hey there we go so นั่นคือถูกต้องครับและข้างในนี้ข้างใน p element ผมจะใช้ p element ข้างหลังและข้างในนี้ผมอยากใช้ button เพราะว่าใช้ on click function ข้างใน button มี more less และข้างใน more less มีอาจจะ show more or show less so show less and more และข้างใน button มี on click button ทีนี้ on click function ใช้ function ธรรมดาเพราะว่าเราจะใช้ set more less opposite of more less and show more okay show less show more show less show more ทีนี้ได้ครับ show less alright so in here ทั้งหมดแสดงถูกต้องครับและข้างในนี้แค่ styling ของ show less อย่างไรครับข้างใน button มี class name not classes dot not or more less button และข้างใน tour module มี more less button ที่นี่ so dot more less button display นั้นcool และ background none border none and there we go color ใช้ sky blue awesome และข้างในนี้ใช้ padding left 1 rem และ font size คือ 0.8 rem and let's make it a little smaller there we go and perfect show less show more show less show more cool alright เราจะตั้งใจบน not interested เพราะว่าตอนนี้ not interested ไม่ถูกต้องครับ alright so ข้างใน tour.js เราจะใช้วิธีของ button on click ที่นี่ not interested so ข้างในนี้จำเป็นต้องเพิ่มข้างใน app.js delete function จากที่นี่ alright so function ของ delete handler และข้างใน delete handler อยากใช้ tour id และ set tours previous tours dot filter tour dot id ไม่เท่ากัน tour id alright so ใช้ delete handler อย่างไรครับผ่าน delete handler ข้างในนี้ so delete handler คือ delete handler และจำเป็นต้องเพิ่มข้างใน tours delete handler เท่ากัน props dot delete handler โอเคและข้างใน tour มี props delete handler ข้างในนี้ด้วยครับ so ข้างใน button มี on click props dot delete handler และข้างในนี้อยากผ่าน tour dot id awesome so ทำทั้งหมดนี้
so ถ้าเกิดว่าผมจะตี not interested hey they're going away one by one awesome now ตอนนี้ไม่มี tour อะไรเราจะทำอะไรบ้างครับเพราะว่าข้างในโปรเจกต์นี้ถ้าเกิดว่าเขียนว่า not interested มี refresh no tours left so จำเป็นต้อง refresh ทีนี้และไม่มีบัตรของ refresh และไม่มีวิธีของ loading ด้วยครับ so เราจะเพิ่ม loading และ refresh ด้วย so ข้างในแอปของเราครับมีถ้าเกิดว่ามี tours มากกว่า or น้อยกว่า0ใช้บัตรทีนี้ tours.length is less than 1 หรือเท่ากัน0แล้วแต่คุณครับ and button ทีนี้เพิ่ม button ข้างบน so import button ทีนี้คือ refresh และ button ข้างในนี้ถ้าเกิดว่าอยากทำ refresh function ถ้าเกิดว่าแสดงแบบนี้ hey มี tours ที่นั้น so not interested not interested not interested มี refresh button ที่นี่แต่ว่าตอนนี้ถ้าเกิดว่าตีไม่มีเกิดอะไรครับ so ข้างในนี้อยากใช้ function ของ refresh data และข้างในนี้อยากใช้วิธีwhoops let's get rid of this funk up here ใช้วิธีเหมือนกันข้างใน use effect so ใช้วิธีนี้อย่างไรครับผมจะ copy ทั้งหมดนี้copy และลบนั้นจากที่นั้นและใส่ข้อมูลทางใน refresh data ได้ครับและข้างใน use effect เรียก refresh data แบบนี้ได้ awesome so save done not interested ลบทั้งหมดนั้นได้และ refresh and เราจะเห็นดูอย่างไรครับ and ทำไมไม่ถูกต้องครับ so ประมาณ on click ยังไม่ติดต่อกับ refresh awesome so หลังจากนั้น not interested and refresh and มีทั้งหมดข้อมูลมาแล้วครับ so not interested refresh ทั้งหมดข้อมูลมาแล้ว alright so ล่าสุดมี is loading so ข้างบนผมจะสั่งvariable ของ is loading ข้างใน is ข้างใน set state or use state so set is loading ที่นี่ use state เป็น false ที่นี่แต่ว่าข้างใน function refresh data set is loading คือ true และข้างใน console set data set is loading คือ false ทำไมครับเพราะว่าที่เด็กเราใช้ loading variable ที่เด็กเป็น false และหลังจากนั้นใช้ refresh data จริงๆก่อนใช้ fetch function นี้มี set is loading คือ true เพราะว่าเราพยายามเรียกข้อมูลอันนี้คือวิธีเพื่อเรียกข้อมูลถ้าเกิดว่านี้ใช้เวลานั้นเราอยากใช้ is loading ที่นี่ครับเราอยากแสดงว่า is loading เป็นจริงๆครับ so ข้างในนี้อยากใช้ทั้งหมดข้อมูลข้างในนี้เพื่อ is loading ได้ครับหรือข้างใน tours ใช้ที่นี้ได้ so inside tours มี is loading หรือข้างนอก tours ทั้งสองก็ได้แล้วแต่คนครับถ้าเกิดว่าอยาก wrap tours หรือถ้าเกิดว่าอยากแค่ wrap tours ที่นี้หรือ wrap ทั้งหมดนี้แล้วแต่คนครับเพราะว่าที่นี้ถ้าจะ refresh มี loading ข้างบน so let's just emulate that exact behavior so ที่นี้ is loading และข้างในนี้มีวิธีแบบนี้ครับ so is loading มี each one loading และทีนี้เขียนว่า class name ผมจะใช้จาก index css ไม่ได้ใช้ app module css แต่ว่าใช้ index css is loading text so is loading text control c ใช้ข้างในทีนี้ได้ครับและข้างในนี้เขียนว่า font size 1.5 rem font weight คือ bold awesome และข้างในทีนี้หลังจากนั้นอยากใช้นี้ข้างนอก tours so there we go
แต่ว่ามีปัญหาทีนี้ครับเพราะว่าอันนี้คือ component ข้างใน JS หรือ React.js so อาจจะใช้วิธีแบบนี้หรือใช้ div คำศัพท์ธรรมดาได้ครับใช้ div แบบนี้ได้ครับทั้งสองก็ได้ so ถ้าเรามาถึงโปรเจกต์ของเราอีกครั้งครับ refresh มี loading ที่นั่น awesome so เขียนว่า loading and มี loading ในข้างหลังครับ so not interested not interested not interested refresh มี tours and loading ที่นั่น awesome so มีทั้งหมด functionality คล้ายๆกันแบบนี้แล้วครับ refresh ได้ครับมี loading ที่นั่น awesome cool so project ของเราทีนี้เป็น beginner ขั้นแรกเสร็จแล้วแต่ว่าจริงๆเราอยากเพิ่ม functionality เราอยากเพิ่ม routing เพิ่ม Redux ด้วยครับเพิ่ม use effect ข้างในหรือเพิ่ม fetch ข้างใน Redux ด้วยครับและใช้ทั้งหมดนั้นอย่างไรครับและใช้ error handling อย่างไรครับโอเค so เปลี่ยนไปทั้งหมด project ของเราได้ครับ alright so ข้างใน project ของเราต่อไป so ที่เด็กผมจะสั่ง header ข้างบนและหลังจากนั้นจะใส่ actually ที่เด็กผมจะสั่ง routing ของเราครับและจะแยกนี้นิดเดียวครับนิดหน่อยครับเพราะว่าอันนี้ใช้ routing ผมอยากแสดงว่าทั้งหมดนี้ใน routing และอยากเพิ่มข้างในหน้าอื่น so ที่เด็กจะเขียนว่าnpm install react router dom โอเคและข้างในหลังจากนั้นใช้วิธีข้างในนี้ผมอยากใช้ home page so ผมจะสั่ง pages maker source pages so มี pages folder ที่นี้และ touch source pages tours.js so ข้างในนี้มี tours.js แต่จริงๆใช้ไฟล์นี้ได้ครับ so moveไฟล์จากที่นั้นถึงที่นั้นได้ครับ so แล้วแต่คุณอาจจะใช้ tours ทั้งหมดจาก tours ที่นี้และใส่ในนี้หรือ move ไฟล์ก็ได้ครับแล้วแต่คุณครับแต่ว่าจำเป็นต้องเปลี่ยนไป component tour alright so ถ้าจะใช้ tours ที่นี้ข้างใน pages จำเป็นต้องเปลี่ยนไป tour จากข้างบนได้ alright และเราจะทำอะไรบ้างครับ copy ทั้งหมดนี้ถึง tours ได้และข้างในนี้ใช้วิธี return แบบนั้นและข้างในใช้ props นั้นครับข้างในนี้ได้ครับ so ใช้วิธีแบบนี้ได้ and there we go so เราทำอะไรบ้างครับมี tours ที่นี้แต่ว่าเราใช้ tours ไฟล์แล้วครับข้างใน tours แล้ว so ใส่ข้อมูลของ props.tours.map so มาจาก props.tours so เราเปลี่ยนไปนี้แล้วครับเพราะว่ามี delete handler ข้างในนี้แล้วด้วยครับ so ใช้ทั้งหมดข้อมูลจาก app.js เราเปลี่ยนไปจาก app.js ถึงไฟล์ tour.jsน้อยครับ so we're going to move all of this over so copy ทั้งหมดนี้ถึง tour.js ได้ครับ so จริงๆเราเปลี่ยนไปจาก tours จาก app.js ถึง tours.js และเราจะเพิ่มข้างในนี้นิดเดียว so in here I want to use a switch และข้างใน switch จำเป็นต้อง import switch และ route from react router dom ข้างใน switch มี route และ route จริงๆมาจาก tours และ tours มาจากจริงๆ pages pages tours เพราะว่าเราจริงๆอยากใช้ tours นี้ครับผมจะลบ tours นี้ so delete that and ใช้ข้างในนั้นได้ครับ so we're going to move in tours.module.css จาก tour ที่ name
and we should be good to go. Alright, so ข้างใน app.js มี tours ที่นี่และมี switch และมี route และมี path ของ default ที่นี่คือ exact route ที่นี่และข้างบนsave ได้ครับและจะมีปัญหาน้อยครับเพราะว่าข้างใน tours จำเป็นต้องเรียกข้อมูลทุกต้องข้างใน tours so จำเป็นต้อง import ทั้งหมด import use state use effect และ I think คิดว่าแค่นั้นครับมี delete handler แค่นั้น and we should be button และ card import button import card and method of app ผมคิดว่ามีปัญหาขอโทษครับผมใช้ข้างในแอปแก้ปัญหานี้ยังไรอันนี้มาจากที่ไหนยังไม่รู้แต่ว่าผมรู้ว่าจริงๆเราใช้ switch route ที่นี่ยังไม่เพิ่ม routing functionality ข้างใน project ของเราครับ so จำเป็นต้องไปถึง index.js และข้างใน index.js เราจะ import ข้างใน parentheses browser router ส่วนใหญ่จะเห็นว่าแบบนี้ as router หรือแค่ browser router ธรรมดา from react router DOM และ wrap app function ข้างใน browser router there we go and ขอโทษครับ react router DOM โอ้ยthere we go ขอโทษครับ there we go and let's bring all of this back that took a while ไม่เห็นตาไม่ดี okay let's get rid of that and bring all that back in and there we go that's what I wanted ขอโทษครับ so เราเปลี่ยนไปทั้งหมดจาก app.js เปลี่ยนไปถึง tours.js จริงๆและหลังจากนั้นมีแค่ route ข้างใน app.js และทั้งหมด logic ของเราเปลี่ยนไปถึง tours.js so ข้างใน tours.js จะ or actually จำเป็นต้องเพิ่มวิธีของ header และข้างบนมี header และมี home และ favorites ด้วยครับ so จะสั่ง header so touch source components header.js และข้างใน header.js จะเพิ่ม header.module.css ด้วยครับ so header.js export default function header และข้างใน header return มี div classes.header และมี h1 classes.logo มี tours และมีข้างในนี้มี ul classes.list group และมี li classes.list item และข้างใน list item เราจะใช้ link tag และ link มาจาก react router DOM and link tag ใช้ home และข้างในนี้มี to และ copy นั้นและ link tag ที่นี่มี favorites โอเคและเขียนว่าที่นี่ favorites โอเค so ใช้ header อย่างไรครับใช้ header ข้างใน app.js หรือใส่ข้างใน layout so จะสั่ง make their source layout touch source layout layout.js
และข้างในนี่มี layout.module.css okay so ข้างใน layout export default function layout props and ข้างใน function นี้ใช้ return และใช้ header และข้างหลัง header อยากใช้ div dot classes dot container และใช้ข้างในนี้ props dot children เพราะว่าเราจะ wrap ทั้งหมด project ข้างในนี้ได้ครับ and we can put all of this into a div and there we go so ข้างในนี้แค่อยาก import classes from dot slash layout dot module dot css และข้างใน layout ใช้ dot container width 80% และ margin 0 auto and text align center ข้างในนี้แล้ว yes awesome so หลังจากนั้นมี app.js wrap ทั้งหมดนี้ข้างใน layout ได้ครับ so let's do that and classes not defined in header import classes from dot slash header dot module dot css and key in line 6 key in pit right there there we go okay key in pit t 9ครับThere we go. So มี tour มี home มี favorite. So ข้างใน index.js or ข้างใน header.js header.module.css header position sticky and top 0 and that should kick it up in pit. Let's see. Making mistakes today. Okay. I think ข้างใน index CSS จำเป็นต้องลบ margin ข้างใน body. There we go. And ข้างใน header module CSS มี display flex และ justify content space between space around space between ก็ได้และมี padding 0 3 rem right and left perfect let me background darker background cool so me height 5 rem awesome let me dot title or dot logo align self center this one it was right there we go the list items list group display flex justify content anika space between le tini pomke chai width 40% there we go le align items or align self center there we go le list item display none cool list style none awesome the font size 1.2 rem color silver and list item anchor tag color inherit
Let me text decoration none. There we go. Awesome. So ที่นี่มี favorites ถ้าเกิดว่าเราไปถึง favorites URL เปลี่ยนไปและจะไปถึง home มี loading และมี tours อีกครั้งครับ Okay, sweet. So routing ทำงานถูกต้องครับเราทำอะไรบ้างข้างใน routing ของเรามีแอปที่นี่ไม่มีอะไรข้างในนี้เพราะว่ายังไม่ load อะไรข้างใน favorites pages. So touch source pages favorites .js และมี favorites .module.css ถ้าเกิดว่าเราเพิ่มและข้างใน favorites.js มี export default function favorites return ข้างในนี้แค่อยากเขียนว่า favorites โอเคและข้างใน app.js เพิ่ม favorites ได้ครับ so เปลี่ยนไป tours ถึง favorites และมี favorites import แล้วข้างบนและไม่มี exact และทีนี้เขียนว่า favorites there we go และถ้าจะตี favorites ตอนนี้มี favorites ที่นี่ awesome ไปถึง home มี loading และมี tours awesome alright และล่าสุดผมอยากเพิ่ม not found route so touch source pages not found.js และข้างใน not found.js จะ copy ทั้งหมดจาก favorites ถึง not found and เปลี่ยนไปนี้ถึง not found และข้างใน app.js not found default route ใช้อย่างไรครับ default error 404 pageเปลี่ยนไป favorites ถึง not found และเปลี่ยนไป favorites ที่นี่ถึง wildcard awesome so refresh ที่นั่นถ้าเกิดว่าไปถึง random site hey not found perfect เขียนว่า error 404แล้วแต่คุณครับ error 404 not found และข้างล่างถ้าเกิดว่าอยากเพิ่ม link ได้ครับ go back และที่นี่เขียนว่า to there we go error 404 not found go back ได้ครับ and perfect we are right back to tours let me favorites โอเคมีแค่ functionality เหมือนกันจากไซต์นี้ครับแต่ว่ายังไม่มีวิธีของเพิ่มข้างใน favorites และไม่มีวิธีของเพิ่มข้างใน state so ถ้าจะไปถึงมีแค่หนึ่งสิ่งที่ข้างใน tours ไปถึง favorites และกลับไป home จะ reload ได้นั่นคือปัญหามาก so แก้ปัญหานี้ทั้งหมดอย่างไรเราจะใช้วิธีของ global state container เรียกว่า Redux so จำเป็นต้อง import 2 package ครับ so npm install react redux และใช้ redux.js toolkit ด้วย so สำคัญ add symbol redux.js/toolkit so ถ้าเกิดว่าอยากเห็นว่าดูอย่างไรถูกต้องครับมี npm install react redux และ add symbol redux.js toolkit awesome so install ทั้งสองนั้นได้ครับและหลังจากทั้งสองนั้น install สร้างโฟลเดอร์ของ store ของเราครับ so เราจะไปถึง store so make their source store และ touch ข้างใน source store มี main store.js และมี tour store.js ด้วยครับ so ข้างใน store มี main store และมี tour store so จะลบทั้งหมดนั้นมี store มี main store และข้างใน main store เราจะติดตั้ง store ของเราครับ so this will be our global state container import import configure store from at redux.js toolkit และ const tour store or ขอโทษครับแค่ store
equals to configure store และข้างในนี้มีแค่ empty array และข้างในนี้แค่เขียนว่า reducer และข้างใน reducer มี empty array ของ reducer และ export default ที่นี้ store โอเค cool แค่อยากติดตั้งแบบนี้เราจะแก้ปัญหานี้แต่ว่าแค่อยากแสดงว่าติดตั้งข้างใน project อย่างไรครับ so ติดตั้งข้างใน project ข้างใน index.js ข้างล่าง browser router จะมี2ไฟล์จะมี2 import ที่แรกมี provider มาจากที่ไหนครับ provider มาจาก React Redux so import provider from React Redux และ import store เราสั่งแล้ว from our main store js ทำไมไม่อยาก export นั้นไม่รู้แต่ทีนี้ import store from ./store main store และข้างใน provider เราจะติดตั้ง store ข้างในนี้ store equals to store awesome so refreshทีนี้ and perfect store does not have a valid reducer make sure the argument passed to combine reducers is an object whose values are reducers บนเกี่ยวกับอะไรบนเกี่ยวกับที่นี้ครับไม่มีอะไรข้างใน reducer so แก้ปัญหานั้นตอนนี้ข้างใน tour store เจอข้างหลังข้างใน configure ทั้งหมดนี้ได้ so import create slice from at Redux.js toolkit และ const tour slice คือเท่ากัน create slice และข้างใน create slice มี name และมี tour ของชื่อของนี้ initial state มี tours เท่ากันอะไรมี empty array อันนี้เหมือนกันกับtours ที่นี้เหมือนกันกับ setup นี้ครับ so เราจะเปลี่ยนไปนี้กับวิธีจาก tour store so let me close all these files เพราะว่าจะมีวิธีง่ายกว่าแสดงทั้งหมดนี้วิธี let's go ahead and close all of these oops and not found ปิดนานได้ปิดนานได้ and ปิดนานได้Okay, so ข้างใน tours มีแค่ empty array ข้างใน tour slice และตอนนี้จะเพิ่ม reducers และ reducers ใช้วิธีอะไรครับใช้ get data or load data แล้วแต่คุณครับload data get data or get tours up to you load tours up to you แล้วแต่คุณครับ load tours และข้างในนี้จะใช้ state และ actionและข้างในนี้มี function นี่คือ reducer function มีแค่ state และมี action so ข้างในนี้มี short form ใช้ได้ครับ state dot tours เท่ากัน action dot payload wait a minute action dot payload มาจากที่ไหนครับส่วนมากเราจะ load ข้อมูลข้างในนี้ส่วนมากเราจะเขียนว่า tours ข้างในนี้มาจาก local file แต่ในสถานการณ์นี้มี URL มีfetch data ใช้ fetch data ข้างในนี้ไม่ได้ do not do this using fetch inside of here is a big no-no เพราะว่า this area should only update the state no slowdown in updating the stateแต่ว่าถ้าเราจะไปถึง fetch นั่นคือวิธีจะใช้เวลานิดหน่อยและข้างใน state update ไม่ได้ใช้เวลาอะไรเป็น instantaneous so ใช้วิธีนี้อย่างไรครับข้างนอกใช้ได้ครับ so we can do a const load tours อันนี้ถ้าเราเขียนว่า load tours fetch get tours แล้วแต่คุณครับแต่ว่าจะ get tours fetch function ผมจะเขียนแบบนั้นและข้างในนี้
ใช้ constant function และพันอันนี้เรารับ dispatch ข้างในนี้ so และใช้วิธีแบบนี้ได้ครับ so what's happening here อันนี้เหมือนกันกับ return dispatch และเขียนแบบนั้นเราจะวิ่งนี้เมื่อไรเราจะวิ่งไฟล์นี้แต่ว่าไม่อยากเขียน return ข้างในฟังก์ชันนี้ผมแค่อยากวิ่งไป return dispatch เมื่อไรผมจะวิ่งฟังก์ชัน get towards fetch function so shorthand notation เขียนแบบนี้ได้ครับ so that's the same exact thing so ทีนี้มี dispatch function ทีนี้และ fetch ส่วนมากมี asynchronous function so ใช้ dispatch ทีนี้เปลี่ยนไปถึง asynchronous function และใช้วิธีถึง let response equal await fetch แต่ fetch อะไรจาก tours มี URL ทีนี้ครับ so copy that tour store ใช้ fetch URL ทีนี้และ let data equal to await response.json โอเคและล่าสุดใช้วิธีของใส่ข้างใน load tours อย่างไรครับใช้วิธีแบบนี้ dispatch แปลว่ามาจากที่นี้ใช้ dispatch ได้ครับและ dispatch tour slice dot actions dot hey load tours และข้างใน load tours มี data awesome และใช้ข้างในนี้มี reducer ใช้อะไรใช้วิธีของ export default tour slice dot reducer และข้างใน main store ผ่าน reducer ข้างในนี้ so tour actually ผมควรอธิบายทำไมเขียนแบบนี้ครับเพราะว่าเราอยากใช้ tours จริงๆข้างใน tour ทีนี้ครับเราอยากเปลี่ยนไป tours set tour กับ tours นี้ใช้วิธี tours นี้อย่างไรครับจำเป็นต้อง export tour slice reducer เพราะว่าข้างใน reducer ทีนี้ทั้งหมดนี้คือ reducer ใช้ initial state จากที่นี้ได้ครับ so ข้างใน main store ใช้ reducer เขียนว่า tour let tour reducer ทีนี้ let import tour reducer actually I should จริงๆ tour slice reducer แบบนี้ export default tour slice reducer ข้างใน main store tour slice reducer let tour slice reducer dot reducer จริงๆควรเขียนแบบนี้แต่ว่าส่วนมากจะเห็นอาจจะเขียนแบบนี้มี tour slice reducer main store tour slice reducer ข้างบน import let tour slice reducer dot reducer แต่ว่าอันนี้คือโค้ดเยอะมาก so ส่วนมากจะเห็นว่าแบบนี้ไม่ได้ใช้คำศัพท์ slice แค่ใช้ tour reducer ไม่ได้ใช้คำศัพท์ slice ที่นี้และข้างใน tour store ไม่ได้ใช้ slice ที่นี้และแค่เขียนว่า reducer กระโดดครับ tour slice reducer there we go และข้างใน main store มีแค่ tour reducer และที่นี้มี tour reducer เพราะว่าอันนี้คือ main export จากที่นี้ so อันนี้คือ export autonomous ถ้าเกิดว่าเราอยากเขียนว่า my export exported reducer ถ้าเกิดว่าเขียนว่าแบบนั้นเขียนได้ถูกต้องแต่ว่าในสถานการณ์นี้แค่อยากเขียนว่า tour reducer แค่นั้น awesome so that was a lot และข้างใน tours ของเราแค่นั้นผมจะลบนี้และเขียนว่า const tours equals to use selector use selector มาจากที่ไหนครับ import use selector มาจาก at Redux.js toolkit the const dispatch equals to use dispatch มาจาก Redux.js toolkit ด้วยครับ
So let's do that and save. Oh, whoops. My bad. React Redux. React Redux. There we go. All right. So me tours tini. Let me dispatch tini. แต่ว่าใช้วิธีนี้อย่างไรจาก main store และจาก tour store. So เราจะใช้วิธีแปลกนิดหน่อย state มาจาก state dot tour และข้างล่าง console dot log tours. So refresh ที่นี่ and ข้างบนเราจะเห็นว่า hey tours array เฮ้ยทำไมไม่มีข้อมูลอะไรข้างในนั้นเพราะว่ายังไม่เรียกฟังก์ชันของ get tours fetch function so จำเป็นต้องเรียกฟังก์ชันนั้น so ก่อนนั้นผมจะแค่ทำความสะอาดนี้นิดเดียวและเราจะแค่ set tours ไม่มี set tours so ผมจะลบ set tours ที่นั้นเพราะว่าข้างบนมี set tours ลบแล้วที่นี้ไม่มีSo let's just refresh this and set tours is not defined. Line 34, key T9, oh, teeny. There we go. And tours.map is not a function. ไม่เป็นไรครับเพราะว่าไม่มีอะไรข้างในข้อมูลของ tours.map เพราะว่า tours ที่นี้เป็นวิธี tours แบบนี้เป็น object ที่นี้ครับไม่มี array so ถ้าเกิดว่าอยากลบนั้น dot tours ที่นี้ได้ครับ and there we go now we have a tours and a perpetual loading state errors ของเราลบไปแล้วครับ so we have tours there and we have our tours here so that was a lot use fetch ใช้ refresh data ที่นี้และ refresh data เป็นวิธีของเรียก fetch data แบบนี้แต่จริงๆไม่อยากใช้ refresh data แบบนั้นและไม่อยากใช้ refresh data แบบนี้ใช้ฟังก์ชันของเรา get tours fetch function แต่จำเป็นต้อง export นี้จากที่นี่ so we can do a get tours fetch function and ข้างใน use effect dispatch get tours fetch function ได้ครับ alright So now we refresh. Hey, now all of our data is here. ทั้งหมดข้อมูลของเรามาแล้ว Very cool. ถ้าเกิดว่าเราจะไปถึง delete handler ยังไม่ติดต่อ delete handler แต่ก่อนนั้นใช้ dispatch ที่นี่ Control C และใช้ refresh ที่นี่ได้ครับข้างใน refresh data ก็ได้ So now ข้างใน delete handler ของเราครับ Let me comment that whole thing out. Old style of delete handler function delete handler มี tour id และข้างในนี้มี dispatch ใช้ dispatch อะไรครับอยากใช้ dispatch ข้างใน tour store ที่นี่ครับอยากใช้ load tours we'll do remove tours or delete tours delete tour และข้างในนี้มี state มี action มี action คืออะไรครับมี state dot tours equals to state dot tours dot filter out tour ข้างในนี้ tour dot id not equal to action dot payload oh okay so save นี้ได้ครับแต่ว่าใช้ function directly อย่างไรครับ so ถ้าเกิดว่าอยากใช้ function directlyจำเป็นต้อง export tour slice actions เราใช้ tour slice actions ข้างบนที่นี้ so export tour slice actions ที่นี้ได้ครับ so export tour slice actions ขอโทษครับ export constant tour slice actions equals to tour slice dot actions cool so ข้างใน tours ข้างใน dispatch import tour slice actions ข้างบนมี tour slice actions ที่นี้tour slice actions dot delete tour และข้างในนี้มี tour id okay so refresh ที่นี้มีข้อมูลที่นั่น and moment of truth not interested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 
awesome และ refresh ให้ทั้งหมดข้อมูลมาแล้วครับ so เราทำอะไรบ้างครับมีผมจะทำความสะอาดนี่นิดเดียว let's get rid of a lot of this stuff and clean it up a bit ไม่ต้องใช้ URL ที่นั่นไม่ต้องใช้ทั้งหมดข้อมูลที่นั่น and ไม่ต้องใช้นั่น and there we go so มี tours use selector เป็น tours มี dispatch และใช้ dispatch ข้างใน use effect และมี delete handler และมี refresh handler โอเค so มีทั้งหมดฟังก์ชันอยู่แล้วแต่ว่ายังมีปัญหาครับถ้าเกิดว่าเราจะไปถึง let's go in here ไปถึง favorites และไปถึงกลับไป home it reloads the page นั่นคือวิธีไม่ดีครับถ้าเกิดว่าจะไปถึง favorites และจะกลับไป home reload ที่นี่ไม่ดี so จำเป็นต้องเพิ่มวิธีของ initial อันนี้คือครั้งที่แรกหรือครั้งที่สองเรา load data so ข้างใน tour store เขียนว่าข้างใน tours เขียนว่า initial และ false or initial คือ true so ข้างใน load tours จะเปลี่ยนไปนี้นิดหน่อยถ้าเกิดว่า if we have a single update we can use this method to update if we have more than one we need to change it to return state และข้างใน state จำเป็นต้องเปลี่ยนไป state tours ถึง tours และมี action payload และมี initial คือ false so ข้างในนี่จำเป็นต้องถ้าเกิดว่าอยากเปลี่ยนไปอีกครั้งจำเป็นต้องเปลี่ยนไปข้างใน delete ด้วยครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่อยากทำข้างใน delete มี initial จะอยู่ true so จำเป็นต้องใช้ true หนึ่งครั้งและหลังจากนั้นเปลี่ยนไปถึง false so ใช้ข้างในนี้ได้ครับ so we're going to change it again in here so return state and มี state.tours or tours ข้างในนี้ส่วนมากใช้วิธีของมีวิธีอื่น updated tours ถึง state.tours ควรเขียนแบบนี้ดีขึ้นและเขียนว่า tours คือ updated tours และ initial คือ false จริงๆไม่จำเป็นต้องเขียนว่า initial false แต่ว่าถ้าเกิดว่ามีสถานการณ์จะ delete tour และไม่เขียน initial false จะพยายาม reload และ initial จะมี true จากข้างบน so we want to make sure that our initial is false here และข้างใน tours.js จะเปลี่ยนไป use effect และ const initial equals to use selector state.tour.initial และข้างในนี้ใช้ if initial มี dispatch ได้ครับ alright so initial เสร็จแล้วและลบนานได้ไปถึง favorites กลับ home and tours my reload awesome so we're moving along และตอนนี้เราจะแก้ปัญหา favorites และ interested or not interested so ข้างใน project ของเรามี tour component เพิ่ม button ของข้างๆ not interested อยากเพิ่ม button ของ add to favorites add to favorites และนี้มี class name classes dot add to faves alright so มี add to favorites และข้างในนี้มี add to faves
ข้างใน tour ที่นี่มี background Indian red มี color white and there we go so add the favorites ยังไม่มีอะไรถ้าเกิดว่าจะตี favorites เพราะว่ายังไม่มี favorites store เราจะสั่ง store ของ favorites ที่แรกครับและข้างใน favorites ไม่มีวิธีของแสดงข้อมูลด้วย so ที่แรกจะสั่ง favorites store so touch source store favorites store.js so ข้างใน favorites store.js มีวิธีของ import create slice และข้างในนี่มี favorites slice create slice และข้างใน create slice มีชื่อของ favorites และมี initial state คือ favorites และล่าสุดมี reducers และข้างในนี้มี add to favorites state and action และข้างในนี้ใช้ state.favorites equals to state.favorites.concat action.payload และ remove from favorites คือ state.action และข้างใน remove state.favorites เท่ากัน state.favorites.filter faves.id ไม่เท่ากัน action.payload okay so มี add the favorites remove from favorites ผมอยากใช้ add the favorites and remove from favorites so จำเป็นต้อง export const favorites slice actions favorites slice dot actions เพราะว่าอยากใช้นี้ตรงไป or directly และจำเป็นต้อง export reducer so export default favorite slice dot reducer awesome so ข้างใน reducer favorite slice จะไปถึง main store และข้างล่าง main store มี favorites และมี favorite reducer so import favorites reducer from ./favorites store awesome so มีทั้งหมดข้อมูลนี้ทั้งหมดถูกต้องครับและข้างใน add the favorites เราจะติดตั้งบัตรนี้ข้างใน tour so ข้างใน tour เราอยากติดต่อข้างใน tour ขอโทษครับนี่คือ add the faves มี on click so on click มี function และข้างใน function มี add to favorites และข้างในนี้ผ่าน tour ธรรมดาครับเพราะว่า tour id ที่นั่นมี tour จริงๆครับผมอยากใส่ทั้งหมด tour ข้างใน favorites เพราะว่าผมอยากแสดง favorites คล้ายๆกัน tour นี้ครับ so ข้างใน function นี้มี const dispatch equals to use dispatch และข้างใน functions function add to favorites มี tour และมี dispatch อะไรมี favorite slice actions dot add to favorites และจะผ่าน tour okay cool so ถ้าจะคลิก add to favorites เราจะเห็นว่าข้างในนี้ const favorites equals to use selector state dot favorites dot or favorite favorites เขียนอะไรมี favorites favorites ขอโทษครับ so
favorites.favorite console.log favorites and ทีนี้มีอะไรมีทีนี้มี favorite best of Paris เขียนว่า add the favorites แล้ว so ข้างใน favorites มีข้อมูลที่นี่แล้วครับ so ถ้าเกิดว่าตี add the favorites ข้างหลังมี add to favorites ข้างหลังที่นี่ครับ actually let me make sure I do that properly clear that out and add the favorites และข้างบนมี add to favorites แล้วจาก line 15 จากที่นี่ครับ so perfect it's adding it into our favorites มีข้อมูลที่นี่ของ favorites ของ Paris's or the best of Paris ที่นี่ครับและอยากเปลี่ยนไปถ้าเกิดว่าข้างใน favorites แล้วไม่ต้องแสดง add to favorites เขียนว่า remove from favorites so const in favorites equals to favorites dot find fave dot id equals to props dot tour dot idขอโทษครับ tour dot id แปลว่าผมเขียน tour ที่นั่นครับ so ถ้าเกิดว่าเป็น true เราใช้ in favorites ที่นี้ได้ครับ so ข้างใน in favorites เปลี่ยนไปนี้ถึง in favorites ถ้าเกิดว่า in favorites แล้วเราอยากลบจาก favorites and remove from favorites and we have remove from favorites ที่นี้ครับ so มีฟังก์ชันของ remove from favorites ด้วยครับ so function remove from favorites และข้างในนี่มี tour id และมี dispatch และมี favorite slice actions dot remove from favorites และมี tour id และเพิ่มอย่างไรครับเพิ่มข้างใน on click จะเปลี่ยนไปนี่นิดหน่อยและใช้ฟังก์ชันแบบนี้ so we can ใช้ function remove from favorites tour dot id และที่ต้องเริ่ม in favorites and we can then remove from favorites and add to favorites and ถ้าเกิดว่าเราใช้ console.log favorites alright จะ add to favorites มีข้อมูลข้างในนี้มี best of Paris blah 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 and then ผมจะแค่ remove from favorites and favorites ไม่มีอะไรข้างในนั้น so ถ้าเกิดว่าผมจะเขียนว่า add to favorites มีข้อมูลข้างในนี้ผมจะเพิ่มข้างใน favorites best of Ireland so มีสองสิ่งที่ข้างในนี้ครับมีสองสิ่งที่ best of Ireland best of Paris ผมจะลบนี้เพราะว่าไม่มีdon't have enough room ไม่มีวันว่า and then remove from favorites มีแค่หนึ่งสิ่งที่ข้างในนี้ this is global state management ทำไมสำคัญเพราะว่าผมอยากแสดงทั้งหมดข้อมูลข้างใน favorites โอเค so เราจะไปถึง favorites ได้ครับแต่ว่าก่อนไปถึง favorites ผมจะแค่สั่งไฟล์ไม้ข้างใน components favorite.js so tour or touch source components favorite.js and module.css alright so copy ทั้งหมดนี้ข้างใน favorite module and tour copy ทั้งหมดนี้ได้ถึง favorite.js และข้างใน tour เปลี่ยนไปถึง favorite.js และเปลี่ยนไป favorite.js โอเคและข้างในนี้ผมรู้ว่าข้างใน favorites แล้วครับผมแค่อยาก remove from favorites ถ้าเกิดว่าอยู่ข้างใน favorites แล้ว so let's shift this up a little bit and make it remove from favorites ลบนี้ได้ครับand จริงๆไม่อยากใช้ add to favorites เพราะว่าอยู่ข้างใน favorites already and ลบ in favorites เพราะว่าไม่ใช่นั่น
and ลบมีได้ครับ so remove from favorites ที่นั่น and ไม่ต้อง delete handler and ทีนี้มีแค่ add to favorites ลบได้ครับมีแค่ remove from favorites ไม่ต้องใช้ in favorites จริงๆไม่ได้ใช้ favorites ข้างในนี้ด้วยครับมีแค่ more or less ก็ได้ and that should be okay และข้างใน favorites ข้างใน tours ใช้ข้างใน favorite.js มีวิธีของเรียก favorites so const favorites equals to use selector และข้างในนี้มี state.favorites และข้างในนี้ favorites dot map fave we'll keep this as tour เพราะว่าข้างบนทีนี้ข้างใน favorites ผมเขียนว่า tour ทีนี้ไม่อยากเปลี่ยนไปทั้งหมด tour ถ้าเกิดว่าเปลี่ยนไปนี่ถึง fave ทั้งหมดและข้างในนี้แค่อยากเขียนว่า tour ก็ได้ครับและข้างในนี้มี favorites or favorite ขอโทษครับเพราะว่ามาจาก component favorite และ favorite key คือ tour.id และ tour คือ tour โอเคและมี favorites มาทีนี้แล้วครับ awesome so มี home มี tours มี remove from favorites ใน favorite ไม่มีอะไรเลยครับ so ข้างในนี้แค่อยากแสดงว่าอีกครั้งครับ so if I add to favorites และ add to favorites และไปถึง favorites อีกครั้งมีสองสิ่งที่ข้างใน favorites ผมชอบนี่และผมอยากเห็นข้อมูลที่นี่เพิ่มกว่าได้ครับและ remove from favorites ที่นี่ remove from favorites ได้ครับ okay cool we're making a lot of progress so ถ้าเกิดว่าไม่มีอะไรข้างใน favorites เพิ่มวิธีที่นี่ได้เพื่อแสดงว่าข้อมูลแสดงว่า favorites dot length less than 1เขียนว่า go back and link add some favorites to slash และข้างบนมี link import link from React router DOM hey go back and add some favoritesมีข้อมูลที่นี่ and มี add to favorites and add to favorites and favorites มีสองสิ่งที่นี่ครับ okay remove from favorites go back and add some and we have our information here not interested มีสองสิ่งที่ข้างในนี้ไปถึง favorites กลับไป favorites มีแค่สองสิ่งที่นี่ยังมีสองสิ่งที่นี่ awesome alright so with that มีแค่อีกหนึ่งสิ่งที่ครับยังไม่คุยเกี่ยวกับ errors so ถ้าเรามีปัญหาแสดงปัญหาอย่างไรครับ so มี tour store main store favorite store มี alert store ด้วยครับเลยมีปัญหากับ is loading ทีนี้ครับเพราะว่า is loading มาจากที่นี้ครับ so is loading เราเปลี่ยนไปได้ครับจริงๆไม่ต้องแต่ว่าเปลี่ยนไปได้ครับ so we can do a touch source store and we can do a alert store or notification store .js so ข้างใน notification store จะใช้วิธีเหมือนกันจาก favorites ใช้วิธีเหมือนกันจาก tour store และข้างในนี้จะแค่ import create slice และ const notification slice create slice I create store create slice และข้างใน create slice มีชื่อ alert or notification ขอโทษครับ notification
ข้างในนี้มี initial state มี is loading และ false และมี state อื่น something is wrong or something wrong alright แค่อยากแสดงทั้งสองนั้นครับ reducers และข้างในนี้มี is loading state dot state and action มี is state dot is loading คือ action dot payload ได้ครับและมี something wrong state and action คือ state dot something wrong คือ action dot payload alright so มีแค่สองสิ่งที่ข้างในนี่ถ้าเกิดว่ามี is loading ผมอยากเปลี่ยนไปนั้น there we go export const notification slice actions equals to notification slice dot actions และ export default notification slice dot reducer okay so ข้างใน main store เพิ่ม notification ได้ครับ so notification reducer และข้างบน import notification reducer from dot slash notification store oh a lot so ที่เด็กเราจะแก้ปัญหา is loading so ที่นี่ is loading เปลี่ยนไปนะถึง const is loading from or equals to use selector จาก state dot notification dot is loading และเราเปลี่ยนไป set is loading เพราะว่าไม่ได้ใช้ set is loading so ลบนี้ได้ครับ so we can get rid of that และทีนี้ set is loading คือ true หรือ false เราจำเป็นต้องเปลี่ยนไป state ของนั่น so if เราจะไปถึง notification store อันนี้คือ set loading is true เราจะไปถึง tours ทีนี้และ refresh ทีนี้ tours จะอยู่ที่ loading ไม่เคยเปลี่ยนไปถึง loaded เปลี่ยนไปถึง loaded ที่ไหนครับเปลี่ยนไปข้างใน tour store ได้ so ข้างในนี้เราจะใช้ dispatch และข้างในนี้ใช้ notification slice actions dot is loading และผ่านที่นี้ true และหลังจากนั้น control C หลังจากทั้งหมดข้อมูลนั้นเสร็จแล้ว is loading is false hey so refresh ที่นี้ and awesome it works cool so I'm hoping ผมหวังว่าเห็นรูปแบบใช้อย่างไรกับ Redux ทำไมใช้ Redux เยอะมากเพราะว่าในโปรเจกต์ใหญ่มากจะเห็นว่า Redux เยอะ so ข้างในโปรเจกต์ของเราเห็นว่า notification และใช้วิธีของ loading and we are good to go so we go back and it doesn't reload so not interested and we refresh and loading is good โอเคตอนนี้ล่าสุดถ้าเกิดว่ามีปัญหาข้างในโปรเจกต์ของเราข้างใน Tour Store ตัวอย่างเช่นว่าถ้าเกิดว่าเปลี่ยนไป URL และเขียนแบบนั้น oh no จะอยู่ข้างใน loading และมีปัญหา get oh no uncaught promises hey there's a problem มีปัญหาที่นี้ครับโอเคแสดงปัญหานี้อย่างไรครับ so ใช้วิธีที่นี้ข้างใน response if not response.ok console.log there was a problem so refresh ที่นี้ and there was a problem awesome so เรารู้ว่าข้างในนี้มีปัญหา so ข้างในนี้เขียนว่า dispatch notification action slices dot something wrong และ there was a problem and เพิ่ม message ได้ครับเพิ่ม
response dot status text โอเค so เขียนแบบนี้ได้ครับแต่ว่า something wrong แสดงอย่างไรครับเราจะเพิ่ม alert so source components alert component .js so ข้างใน alert component เราจะแค่เขียนว่า export default function alert component และ props ข้างในนี้และมี return และข้างในนี้มีแค่เขียนว่า div h1 props dot message แค่นั้นครับ to make this really simple และข้างใน tours เราจะเขียนข้างในข้างบนที่นี้ถ้าเกิดว่า something wrong const something wrong use selector state dot notification dot something wrong และที่นี้เขียนว่าsomething wrong and alert component alert component message something wrong and hey there was a problem me not found ที่นี้ error ที่นี้เขียนว่า not found 404 not found so you can put in status text status message แล้วแต่คุณครับแต่ว่าที่นี้ there was a problem not found และที่นี้มี is loading ยังเขียนว่า is loading เพราะว่ามี alert component ที่นี้จริงๆผมอยากใช้ or ทั้งหมดอื่น so let's change this up and let's go into there we go และถ้าเกิดว่ามีปัญหาอยาก wrap ทั้งหมดกับนั้นได้ครับ and we want to wrap the is loading ไม่ต้องใช้ wrap is loading whoops there we go that should be it so there was a problem not found ถ้าเกิดว่าเราจะแก้ปัญหานั้น let's go back to the tour store เราจะเพิ่มที่ได้ครับ and มี loading ถูกต้องครับ so just want to show all of that ผมรู้ว่ามีหลาย feature ข้างในนี้มี alerts มีถ้าเกิดว่ามีปัญหาข้างใน URL จะแก้ปัญหานั้นอย่างไรครับใช้ dispatch there was a lot of going back and forth so ผมแค่อยากทบทวนเราทำอะไรบ้างเราสั่งวิธีเหมือน tours แบบนี้ครับเราแค่ใช้วิธีของ use effect use state ทั้งหมดนั้นข้างในapp.js ที่เด็กไปในวิดีโอที่เด็กแล้วก็เห็นว่าสั่งข้างบนข้างใน app.js ที่นี้เลยใช้ component tours และ tour และหลังจากนั้นเปลี่ยนไปถึง routing เพราะว่าอยากแสดงว่าใช้ home และ favorites และแก้ปัญหาอย่างไรกับ routing ถ้าเราอยากเพิ่มข้างในนี้จำเป็นต้องคิดเกี่ยวกับpages reloading และเรียกข้อมูลจาก URL หรือจาก API ยุทธวิธีนั้นอย่างไรครับ so we solved that problem เราแก้ปัญหานั้นใช้วิธีของ initial state ข้างในนี้อันนี้คือคล้ายๆกัน use effect ข้างในโปรเจกต์ของเราครับและเราสั่ง3 store มี tour store มี favorites store และมี notification store และเราเห็นว่าถ้าเรามี reducers ข้างในฟังก์ชันของนี้เรียก reducers directly อย่างไรครับและถ้าเราอยากใช้use effect กับ fetch กับฟังก์ชันนี้อย่างไรใช้อย่างไรส่วนมากจะเห็นว่านี้ข้างใน actions file หรือ event handlers file so ส่วนมากจะเห็นว่ามี tour actions file และมี tour reducer name file or types so ข้างในนี้จะเห็นว่า types file และส่วนมากจะเห็นว่านี้แบบ case และ switch or if statements กับ action เท่ากันเหมือนกัน reducer ในอดีตครับ so มีหลายวิธีแบบนี้หลายวิธีทำแบบนี้และผมแค่อยากแสดงว่าติดตั้งทั้งหมดอย่างไรในวิธีสั้นๆที่สุด
like in the shortest possible way so ถ้าเกิดว่าเย็กข้างในไฟล์อื่นเย็กอย่างไรตอนนี้ผมหวังว่าสะดวกกับเย็กทั้งหมดฟังก์ชันนี้ข้างในไฟล์อื่นและถ้าเกิดว่าจำเป็นต้องสั่งไฟล์เคยเห็นไฟล์ tour actions tour store และ tour types จะไม่ต้องกลัวรู้ว่ามีแค่วิธีทั้งหมดนี้และติดตั้งอย่างไรเพราะว่าอันนี้ใช้วิธีเหมือนกัน so with that ผมรู้ว่าอันนี้คือยาวมากแต่ผมหวังว่าอันนี้ช่วยแสดงว่าใช้ Redux Store อย่างไรครับและใช้ fetch functions อย่างไรครับและ update functions อย่างไรครับและใช้ update multiple functions อย่างไรครับและเรียกRedux directly อย่างไรครับจะไม่ต้องเห็นหลายครั้งและหลังจากนั้นจะรู้ว่าใช้ Redux อย่างไรครับ alright so with that ถ้าเรามีคำถามเขียนใน Facebook ได้ครับเขียนใน YouTube ได้ด้วยครับและเราจะเจอกันครั้งหน้าครับ bye everybody